Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSASA-TV ngesiXhosa. Unjengaye ke uncokola noPhetheni emveni koba begcwaliselwe nguVusi phezolo. So uyambalisela ke uba kwenzekeni, uthi nje uVusi uqale nini ukusapota ukwenzo. And uPhetheni ke uthi uyamxaka ngoba yena uhlele sithi abantwana kumele basapotane. Ngoku uVusi yazama ukwenza loo nto and xa besenza njalo yena akathandi futhi. Unjengaye uthe uVusi kaloku ulawulwa ngumfazi lo ofuna ukubashiya bengenakwanto beyilaa family. Wathi ukwenzo uyamonelwa nguVusi. uPhetheni uthe vele abantwana bayezana uzoba khona kakade umona. Unjengaye uthe uVusi ufuna ii-points and ufuna ukumkhontrola ukwenza, ufuna umbeka apha esandleni sakhe. uPhetheni uthe yena yonke le nto uyithathela phezulu wena. uVusi nje there's no way uba angangafuni ukubona ukwenzo happy. Unjengaye uthe wena ngoku uthatha icala labantwana. uPhetheni uthe no, qha wena ufuna sithi senze le nto ifunwa nguwe, masiyeke ukwenza uzikhethele into yoba ufuna ukwenza ntoni ngobomi bakhe, sithathile isigqibo sakhe. Why sizompanisha? Unjengaye uthe ukwenza kufuneka azi uba izenzo zakhe zizawuba nomvuzo. Iye yamonyanyisa ke le nto uPhetheni ke wathi ke uthetha because wena kaloku ukwenzo wenza le nto engafunanga uba yenziwe nguwe. Wabe sithi omnye no, kaloku ukwenzo ukhethe isisebenzi ukodlula ifemeli yakhe. So kufuneka ake eve uba kunjani ukuphila ngaphandle kwefemeli xa kanti ukhetha isisebenzi. Uye waphuma kuthe ka ivula umnyango wazithela kuNomfundo ove yonke into ebeyithetha ngezisebenzi ngoba naye ungumsebenzi ololo kwangulo Njengaye kuyena kuqala. So bethukile kuNjengaye ngazi uba makathini ke ngoku. Uvelephi ke yena ke uthi uyekile bethuna umsebenzi unemali ngeke asebenzele ipeanuts yena. Uxelele uAsando bezomthalo mababheke emsebenzini uba yena naye angasika uyeke lo msebenzi uzokwazi ukumbhatala. Basike basidlalele bonke phaa kulaa ndlu yakhe. Kude kwangena necall ke esuka kumalume wakhe emsebenzini. Wasuke uVelephi wamphendula wamgwexa umalume wagqiba wadropha nalo phone xa emthembisa ngoba ngamgxotha wathi noba ungandixotha. Okunye futhi uVelephi uphe umfana i-200 for ilunch xa isiya esikolweni uSipho. Yamothusa ke naleyo uAsanda. Waphinda futhi wafikelwa ziitshomi. Tshomi ezobuya nazo ezishophu kuphethwe ii-paper bags ngumuntu wonke, yambona niba bekuyokwenziwa i-shopping ubathengele. Zabe phofu zibiza uba makuthengwe utywala obungaka, kuthengwe ini kuzokwenziwa ubupatanyana. Hayi ke wathunywa uAsanda makawothenga. uAsanda nje sisigogo sikaVelephi ngoku. Wemka kuAsanda wothenga wabuya nabo utywala kwamnandi kwajayiva. uSipho ufike endlini yakhe kuyiloo nto ipati kujayivwa kumnandi apha zitshomi. Wabe ejamelene noAsanda bebuzana baye bokwenzekeni, ethi makakhuze umnganakhe. Besithi uAsanda naye akazi ubhidekile. So uVelephi kwelinye ilevel ngoku yobomi. Ehotele ke ukwenzo uva inoko xa evula nguSibongile umphathele ukutya ngesikhaftina esegqunywe ngeplastiki emnyama. Uqale wothuka ke ukwenza sombona kodwa wamngenisa wavula ke ukutya ke ebulela ke. uSibongile uthe ke ayonto ezokwenzeka oko ke funeka ungayiqheli. Watsho ethi njengetshomi ke uzomane emkroba. Ukwenza uthe njengetshomi kodwa itshomi endizaziyo mna aziyenzi into ndenze yona phezolo. uSibongile uye wathi ke uye wafikelwa sisazela ngoba abantu bathi yena uchithe umtshato wakhe noNomalanga. Ukwenza uthe uyaxolisa ngomenza azive kanjalo and ucela angazihluphi ngabantu soze abantu bayeke ukuthetha. Wabe sembuza ke uba so umthetho wakhona thina sophelela phi? Sophelela nje ekubeni bazi friends qha, and mna ndihlukene noNomalanga kuba ndifuna ukuba nawe. uSibongile uthe uyayazi leyo kodwa ifemeli yakhe iyacaphuka kubi. Ngapha nguNomalanga ukhathazekile ngoba naye wamshiya wabaleka. Ukwenza uthe into ebalulekileyo ukuba thina sobayi-2 siziva kanjani. uSibongile uthe udikwa ngabantu bathi yena wachitha umtshato wakhe noNomalanga. So ufuna bayiqale kanjalo nale nto yabo. Ukwenza uthe uyamcela angayivumeli ke leyo uba abantu bazothini into, makalibale ngabantu. uSibongile uthe ucela abuyele kowabo, abazali bayamdinga. Ukwenza uthe makalibale kangaleyo akaye apho yena, and if akazuba naye uSibongile urayithi noba uyedwa uzoqhubeka nokuhla enyuka kwezo hotels, makalibale ngokuya kwakhe kowabo.
Kwizindlu zabasebenzi nanko ke uNjengaye ungena ekamereni kaNomfundo ethi nje bengasakwazi nokulinda uyamkhumbula. Nomfundo ke wamvuyela ke ngathi yabona mosibona isithando sakhe kuyilonto ehleka. Hayi nanko ekhulula ke ubhutiza ke ibhlukhe washiyeka ne-BVD nevest kuphela wathi ezijula phezu kwebhedi udedi. Nomfundo wavele wathatha impahla ke wathi usayokwenza ilaundry yena ube ngathi hayi bo khwele ebhedini sizozilalela wathi omnye no kaloku mna egqibeleni ndisisisebenzi wamshiya apho. So kuye kwabuya laa nto ke ngoku ebeyithethe kuphetheni ngesisebenzi. Uphume apho ke echwechwa ebhinqa ithaweli. Uthe sefikile ke kwi-main house walinda kwemka uMavis obebhizi ekhupha impahla emshinini. Uthe esathi uyawina ke kuMavis zatsho footsteps ezitepsini kwabe ungasekho kubaleka kanti nguVusi nomkakhe. Wothukile ke uphetheni ukubona indoda yakhe ngehla yinyuka neetawels. Umbuzile kuba kwenzekani. Uthi uNjengaye besayoshaya iqami kwiphulu kodwa waphinde wabona uba hayi makayeke. Kwabuzwa ke ngoku xa uyekile ziphi impahla noVusi ngapha iyancedisa uba ziphi impahla. Uthi ke omnye hayi impahla ndiyabona uba ukhona umsebenzi oye wafika wazithatha so nam ndizibonile ingaziboni. Wathi kuphetheni ndiyakucela ke nto ubuhambe uyonxiba ungabonwa ngabantu uhlunyuka nethaweli. Uye wabashiya ke uphetheni bobayi-2. Uthe ke uVusi kutatakhe kusukela nini wena uhambe uyoshaya idatam ngoLwesithathu uzama ukwenzani. Uthe uNjengaye akazube explainer kuye ke yena wamshiya apha ngoba uthi utshila intombi uba ebeyoqupha. Usibongile kufike ixesha loba ke makahambe wabulela ke ukwenza ngoba efikile wazomkroba kodwa ke ebengalindelanga uba usuku lwabo lungaphela kanjena because kakubekho nehagi nekhizi nantoni na. Usibongile uthe ke uyacela angayenzi nzima le nto ihleli inzima ukwenza uthe kodwa ke inyani kele. Wathi ke uzomkhapha ke. Uthe xa evula umnyango ke wazithela kuphetheni ovele wabuza uSibongile uba ufunani wena apha. Wakhophoza ke usiboza iintloni nokwenza kwebonakala uba ebengamlindelanga ke umama ke bengazi uba uzofika. Asazi ke uba izawuphelela phi. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakomenta futhi. Bye.